Godang do parungkilan na manahopi hita di hasiangan on. Alai didok Tuhan Jesus tu angka na mangkaporseai Ibana: Podai hamu ma saluhut bangso. Ida ma, sai dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Partangisan do hape anggo hasiangan on, hoso arsak sahit pe, sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sude na jolma i. Songon i ma di bagasan ombas on, di hamauliateon rohanami ma tu hamuna saluhutna, raja ni dongan tubunami, raja ni boru, pariban, dongan sasiulaon, dongan sahuta. Lumobi ma di hamuna hulahulanami, suang songon i nang di hamu raja siagalannami, panambolinami. Amang raja, inang na mora boru, lumobi ma di hamu raja siagalannami. Dison nuaeng nunga tupa hupatupa hami bona ni hasuhuton. I ma pinggan na hot di hundulanna, pinggan sitio soara, na marisihon angkup lengkap dison dohot ramuan na pinungka ni ompunta na parjolo. Alani i ma di bagasan ombas on, mangido mangelek ma hami tu hamu raja sihagalangannami, asa tung tangkas hatahon hamu, tonggohon hamuna na hombar tu naung hupatupa hami dison pinggan sitio soara marangkup dohot ramuanna. Asa tung tangkas martinangi marbinege Amanta Martua Debata di ulaonta di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat tu na manimpuli, sonang so hariburibuan hita laho mangula ulaonta. Jala tongtong marhite tangiang ni saluhut angka raja na tatonggo di ulaonta on, sahat ma antong di ampu badan dijangkon tondinami pasupasuon ni Amanta na Martua Debata. Jadi on pe amang parmusiknami, pandenami, parkibot. Ala naeng pasahatonnami ma pinggan sitio soara on tu raja sihagalangannami, ganda amang jo disi naung muli nai. Angkup ni na horas. Ima tutu. Di parnangkok ni mataniari di apala manogot on, tangkas di las ni rohanta marhite pasupasu ni Tuhan. Didok natuatua, gokhon do joujou, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Nunga martampak hami dison, raja sihagalanganmuna, bona ni hasuhuton. Di naung tangkas dipasahat hamuna pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna, na dirahut ni ulos siganjang rantang, na hot na rap dohot ramuanna, na pinungka ni natuatua na parjolo. Ima tutu. Alani do di hamuna hasuhuton, hami sian panamboli, tangkas ma tutu di na pinasahatmuna di pinggan pasu, di pinggan parhorasan. Asa hot ma tutu panggabean parhorasan di hamuna mamungka ari sadari on sahat tu ginjangan ni ari. Ima tutu. Laos dipaihuthon hamu ma dison boras pir. Asa songon nidok natuatua, pir ma pongki, bahulbahul panalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma dalan ni angka. Ima tutu. Laos dipaihuthon hamu ma dison muse napuran tiar songon singkat ni bulung ratang. Tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di hamuna saluhutna bona ni hasuhuton. Ima tutu. Laos dipaihuthon hamu muse dison bulung tobu. Songon dok natuatua, asim daion sira, manis songon daion tobu. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata tu ginjangan ni ari, tu tonggina ma pandaianmuna saluhutna pomparan ni natuatua i angka anggi dolonami dison. Ima tutu. Laos dison dipaihuthon hamu ma muse, i ma ringgit na marmata na tinompa ni pamarentanta. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, dipatambahon ma di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua on angka pansamotan tu ginjangan ni ari, manang di dia pe hamuna angka pomparan ni natuatua on maringanan. Ima tutu. Laos dison dipatupa hamu muse piningkoras, asa horas ma tondi madingin, horas ma tondi marungkil. Di pinta ni ulaonta di bagasan sadari on, manghorasi ma antong Amanta Martua Debata di hamuna saluhutna hasuhuton, nang di hita saluhutna angka na marbahagia. Ima tutu. Laos dison dibaen hamu muse piso na tajom di na laho pakeonta manamboli ima horbo sitingko tanduk na hot di pisoranna. Asi ma antong rohanta, Martua Debata, lam tu tajom ma saluhutna ianakhon ni dainang on di hamuna saluhutna angka pomparanna. Ima tutu. Ia nunga tibok dipasahat hami ulos na ginjang on na pinasahatmuna sitorop rambu. Tu torop ma antong pomparan ni natuatua on tu ginjangan ni ari, saluhutna ma Tuhanta na mamasumasu. Ima tutu. Ia nunga tibok dihatahon hami panggabean parhorasan. Asa didok natuatua, asa sahat ni solu ma inna sahat tu panggabean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat be hata na denggan, hata na uli, panggabean parhorasan na hupasahat hami. Hot ma hita saluhutna mangolu sahat ro di saleleng-lelengna. Ima tutu. Nunga marliat-liat nangkin hata panggabean parhorasan na pinasahat ni na mangkaholongi hamuna. Lumobi ma marhite amanta raja, songon i angka natuatua ni luat on. Pasahathon ma antong angka situa ni raja, anggo na manggohi pasupasuna Debata na martua do. Ima tutu. Di pinta ni ulaonta di bagasan sadari on, di na mamuhai pesta parsarimatuaon ni dainang on. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata. Asa di na mamuhai dilehon ma di hamuna las ni roha, disimpuli ma marhite dame na sian Tuhanta. Ima tutu. Asa dohonon nami ma songon didok natuatua, asa juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Panggabean parhorasan na pinasahat ni saluhutna na mangkaholongi hamuna di apala di tingki on. Hot ma antong amponmuna, hot martonga. Ima tutu. On pe di hamuna anggi nami, ampu hamu ma panggabean parhorasan i. Asa hupasahat hami denggan pason, denggan parhorasan on tu bona ni hasuhuton, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi ala mangampu nama hita bona ni hasuhuton, mauliate ma nang di tongatonganta. Nga uli jala denggan lehet parsaoranta di bagasan tingki on, di parnangkok ni mata ni ari on, marhite hamuna saluhutna angka natuatua nami na hutonggo hami, ima raja ni dongan tubu nami, raja ni boru, pariban, suang songon i raja ni dongan sasiulaon nami, raja ni dongan sahuta, lumobi di hamu raja sihagangan nami, suang songon i ma dohot di saluhut nasa hamuna hulahula nami. Amang raja, inang na mora boru, nunga tung gok las ni roha nami di parsaoranta di bagasan tingki on, di naung tangkas dipasahat hamuna pangidoan i tu Amanta Martua Debata, asa di ulaon na tapatupa di manogot on, tongtong ma tutu Tuhanta na mian di tongatonganta di bagasan damena, di bagasan holongna, digohi ma hita di bagasan tondina, asa sian na mamungka sahat tu na manimpuli ulaonta di bagasan sadari on, Tuhanta ma tongtong na manggomgom hita. Ulaon di bagasan sadari on baen pujipujian dohot hasangapon di goar ni Tuhanta, parbuehononna di hita saluhutna na masihaholongan, ragam ni pasupasu las ni roha, lumobi di hami bona ni hasuhuton, lumobi ma di pomparan ni natuatua nami naung sarimatua i. Di naung ris songon na manabu, jojor songon na manuani, hamuna saluhutna na mangkaholongi hami, pasahathon hata na uli, hata na denggan, panggabean parhorasan i tu hami bona ni hasuhuton. Tangkas ma antong diampu badan, dijangkon tondi nami. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata di hata panggabean parhorasan i. Asa abing ma i antong di abingan nami, sandang ma i di abara nami, jala jujung ma i nang dohot di simanjujung nami. Tibok ma dohonon nami, raja nami, songon nidok ni natuatua, asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma tangga tu jabu. Di hata na uli, hata na denggan, panggabean parhorasan i antong, tangkas ma i ampuon nami, hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna duhur tiotio nidok ni lote. Di hata na uli, hata na denggan, panggabean parhorasan i, raja nami, Sai unang ma ibuba, jala sitongka ma dohot mose. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Sahat ma hita saluhutna, na masihaholongan, leleng mangolu, gabe jala horas-horas, jala tongtong ma hita saluhutna diramoti Tuhan. Songon i ma sahat ni pangampuon sian hami raja nami, gabe ma hami na ginabeanmu, horas ma hamu na manggabei hami, horas ma di hita saluhutna, sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, boti. Ala naeng baru naeng ma tutu tua nangkok tu bagas nami, baen damang jo gondang na mulina i, baen damang ma gondang nangkok tu jabu i. Horas, horas. Rampo Tuhan Jesus i tungka ulaonmu. Rampo Tuhan Jesus i tungka ulaonmu. Ingkon tu Ibana i parguruhononmu. Jaha ma hata ni Debata i na mamungka ulaonta di manogot on, tarsurat ma i di surat ni apostel Paulus mandapothon huria Tesalonika paduahon, bindu 2, mamungka ma i sian ayat 16 sahat ro di ayat 17. 2 Tesalonika 2 ayat 16 sahat ro di ayat 17, songon on ma didok disi. Apala Tuhanta Jesus Kristus dohot Debata Amanta, na mangkaholongi hita jala mangalehon apul-apul na mian tongtong dohot panghirimon na denggan sian asi ni rohana i. Ibana ma mangapuli jala pahothon rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Salapan, amanta raja, inanta soripada, di raja ni hahaanggi nami, di raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni pariban dohot ale-ale, tarlumobi ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Di tingki on amang raja inang soripada, i ma ninggalangon nami ma, i ma natuatua nami on tu pogu ni alaman, i ma paribasan ni anak pariaman ni boru, i ma di na manjalo saluhutna angka pasupasu na uli sian hamuna saluhutna mangkaholongi hami sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Sai anggiat ma tutu Tuhan na manorobi, di sangkap dohot di roha pingkiran nami, di paningkalaman nami, natuatua nami, tu panggohi halaman, asa jumpang tu songon i tua dohonon nami, asa dolok ni Purbatua ma, asa dolok ni Panamparan. Sahat ma tu hami saluhutna bona hasuhuton, tarlumobi ma pomparan ni natuatua nami on, jolma na martua, jala na sahat tusi tu pomparan. Jadi songon i ma hata huhuasi sian hami bona hasuhuton, horas ma hita saluhutna, sidok boti ma hami. Di bagasan partingkian on, ala tongtong do Tuhanta mangaramoti daging tondinta. Marhahipason hita nang di bagasan tingki on, lumobi nang hamuna hasuhuton bolon ni anakkon nami. Hubereng hami horas jala hipas do hamu di bagasan tingki on. I ma tutu. I ma di na laho padopadon bangke ni iboto nami on. Marhite i ma tangkas hubege hami di hata huasimuna, di parpunguanta, di parsaoranta di tingki on. Na laho antaranmu ma hape iboto nami on tu antaran na bidang, tu luluan na godang, tu alaman parmeaman ni anak, paribasan ni boru i. Dalanmu mangido pasupasu tu angka raja na nitombamuna, raja ni dongan tubu, boru, angka alealemuna, suang songon i nang angka dongan sahuta, suang songon i dongan sasuhutamuna, tarlumobi ma nang angka hulahulamuna. I ma tutu. Marhite i ma di na pasahat natoras hamu dohot di partingkian on, hami sian dongan sasuhutamuna, pardosi, las do roha nami. Hubereng hami dos tahimuna, i ma pomparan ni natuatua on, pomparan ni iboto nami on. Asi ma roha ni Debata. Marparbue ma antong na niulahonmuna on. Balintang pagabe tumondolhon sitadoan. Ari i antong gabe hamu angka na marhahamaranggi. Tu ginjang ni ari on, dapot hamu antong angka parsaulian. I ma tutu. Marhite i, na laho antaronta ma iboto nami on tu antaran na bidang, tu luluan na godang. Hami mangido tu Amanta Martua Debata, asi roha ni Amanta Debata antong. Di hita ni ulaon sadari on, antar ma barita hagabeon, antar ma barita hamoraon, hasangapon, sipasahaton ni Amanta Debata di hamuna tu ginjang ni ari on antong. Asa dohonon nami timbo do, dolok Huta Ginjang, panatapan ma i tu Huta Toba. Asi ma roha ni Amanta Debata di hita ni ulaonmuna di bagasan tingki on, di na pasangap hamu iboto nami on tu adat. Asi roha ni Debata, dipasahat ma tu hamu angka silas ni roha. I ma tutu. Nang di ari sadari on antong, di na mangula ulaon i, hami pe martangiang tu Amanta Debata, dipapir Tuhanta ma nang tondimuna manjangkon saluhutna pasupasu na pinasahat ni angka raja na niontangmuna. Asa binuat ma boras pir, pinangkon ma i tu hita pasu. Asi roha ni Debata antong, pir tondimuna manjangkon saluhutna angka pasupasu antong. Tu ginjang ni ari on di pardalananmuna, disahaphon tu hamu angka ragam ni pasupasu. I ma tutu. Marhite i pe, tibu pe panggabean parhorasan hupasahat hami sian dongan sasuhutamuna. Tibu ma i ampubaran dijangkon tondimuna. Asa tingko i girgir, bolon ma i bulu ratata di saluhutna tangiang nami. Sai pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. I ma tutu. Horas hamuna, i ma hasuhuton bolon. Lumobi pomparan ni iboto nami on. Horas ma hami dongan sasuhutamuna. Horas ma hita saluhutna. Dipasahat do tu hita saluhutna. Tarlumobi ma tu hamu bona ni hasuhuton, suang songon i ma tu pomparan ni namboru. I ma tutu. Di bagasan hahipason do hamu hubereng hami, dohot di bagasan sonang ni roha. Di naung dilehon hamu ikhlas ni roha, di na laho pataruhonta ma namboru on tu inganan na parsatongkinan i. Hami pe tutu, hubereng hami di tangkas, di tingki on tung tangkas do dipasahat Debata pasupasuna i. On ma tutu tingkina, on ma tutu ombasna. Antaronta ma natuatuamuna on, namboru on tu pogu ni alaman. Hami sian dongan sahutamuna mangido marhite tangiang na mangolu tu Amanta Martua Debata. Asa tung antar di hamu barita hagabeon, antar barita hamoraon, hasangapon, hatuaon, sipasahaton ni Amanta Martua Debata sian mulai tingki on sahat tu ari na mangihut. I ma tutu. Hata na uli, hata na tingki na hupasahat hami sian dongan sahutamuna. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, jala tampak ma tu na horas-horas. Horas ma hita saluhutna. Sari kedua. Pompar nangkin tu huhuasimuna bona ni hasuhuton, i ma di ulaonta apala di ombas on. Didok hamu naeng galangonta ma tutu namboru nami on tu pogu ni alaman, tu antaran na bidang, tu lombuan na godang. Dalan pangidoanta di antong tu situan na torop, pasu gabe pasu mamora, sipasahaton ni nasida tu hamuna. Anggiat ma antong di na manggalang namboru on hamuna, galang ma panggabean, galang ma hamoraon di hamu bona ni hasuhuton, sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Emma tutu. Di dos ni tahimuna i, dohonon ma songon na nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe, ala tangkas do hamu huida hami masipaolooloan. Emma tutu. Di rencanamuna i, di na manggalang namboru nami on, hami sian hulahula manggabei, manghorasi do jala mangolopi do di sude rencanamuna na uli na denggan. Mandok tusi ma nangkin sudena angka na mangkaholongi hamuna, nunga pasahathon panggabean parhorasan. Nuaeng pe antong pangkohonon nami ma tu hamu ianakhon nami. Ima tutu. Di panggabean parhorasan i, ampu ma i di ampuanmuna, sandang di abaramuna, jala jujung di simanjujungmuna. Asa dapot ma songon na nidok ni natuatua, harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Di panggabean di parhorasan na pinasahat ni na liat na lolo tu hamuna, sai hot ma i ampuanmuna marsongani jabu. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat tu pahompu hami hata na uli hata na denggan, sahat ma di ampu balik di sangkot tondimuna. Asa horas ma hamu saluhutna bona ni hasuhuton, horas ma na manggabei hamuna saluhutna. Horas ma nang di tonga-tonganta. Raja nami, inang nang boru, nunga ris songon na manabur, jojor songon na manuani. Hamu saluhutna na mangkaholongi hami, na huhaholongi hami, laho pasahathon hata sigabegabe, hata simoramora tu hami bona ni hasuhuton, lumobi ma tu pomparan ni natuatua nami on. Alani i amang raja nami, inang nang boru, di hata sigabegabe, hata simoramora na pinasahatmuna i, asi ma roha ni Amanta Martua Debata, disahaphon ma i tu hami saluhut bona ni hasuhuton, lumobi ma tu pomparan ni natuatua nami on. Asa di hata sigabegabe simoramora i raja nami, abing ma i antong di abingan nami, sandang ma i di abara nami, jala jujung ma nang dohot di simanjujung nami. Emma tutu. Asa tibot ma dohonon nami songon nidok ni natuatua, asa tuat ma pangula mameakkon gadugadu, di hata na uli hata na denggan, panggabean parhorasan na pinasahatmuna i raja nami, ampuon nami antong hot martonga ni. Emma tutu. Asa turtu ma i na duhut tio-tio nidok ni lote, di hata na uli hata na denggan, panggabean parhorasan i amang raja, sai unang ma i muba antong, jala sitongka ma dohot mose. Emma. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma saluhutna hita na masihaholongan, leleng mangolu, gabe jala horas-horas, jala tongtong ma hita saluhutna diramoti Tuhan. Emma. Gabe ma hami na ginabeanmuna, horas ma hamu na manggabei hami, horas ma hita saluhutna, sidok boti ma hami raja nami. Nah, terus. Oke. Sada, dua, tolu. Dua, tolu. Wah. Coba, coba, coba. Anak-anakku, yo. Na mangalehon tingki na uli, tingki na denggan, boi hita di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha. Rap pajumpang hita, padop-padop bohi. Hami bona ni hasuhuton. Rap dohot sude hamu naung sahat di inganan on, na mangkaholongi hami dohot na huhaholongi hami. Amang raja, inang na mora boru, di ari na uli, di bulan na tangkas on, di taon panggabean, taon parhorasan on, on ma tingkina, on ma ombasna. Di ari sadari on ma patupaonnami, i ma adat pesta sarimatua tu natuatuanami, i ma Ompu Siadina boru, boru Pardosi. Natuatuanami on di tingki ngoluna, amang raja, inang na mora boru, ninir do on maranak, ninir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu dohot sian boru, tutu umur 65 taon. Hombar tu tumpal na jinalona i, dos tahinami, hami bona ni hasuhuton, lumobi ma gomparan ni natuatuanami on, laho pasangaphon natuatuanami on, i ma patupahon adat na gok, Ala di tingki ngoluna, sijalo adat do, sigarar adat do natuatua nami on. Alani i ma hupatupa hami amang raja, adat na hombar tu partuaon ni natuatua nami on. Dalan mangido tu hamuna saluhutna, angka raja ni dongan tubu, raja ni boru, pariban, aleale, angka dongan saulaon nami, dongan sahuta, dohot sude ma tehe angka paraundangan nami. Lumobi ma sian hamu nasa hulahula nami, asa tangkas ma martangiang na mangolu hamu raja nami, mangido tu Amanta Martua Debata, asa dipaninggalhon ni natuatua nami on, tuminggalhon sangap ma on antong, tuminggalhon tua di hami saluhut bona ni hasuhuton, di hita na masihaholongan, lumobi ma di pomparan ni natuatua nami on. Asa tangkas tu angka tingki na mangihut amang raja, inang na mora boru, di angka ianakhon nami, pomparan ni natuatua nami on na so marurat tu toru, marbulung tu ginjang, marhite tangiangmuna, dapot ma antong angka na niluluan jumpang dohot angka na jinalahanna. Suang songon i di angka na so marhasohotan i dope, dipatuduhon Tuhanta ma marhite tangiangmu, rongkap ma tondina, rongkap ma gabe, rongkap ma mamora tu angka tingki na mangihut on. Asa di angka parsaoranta tu angka tingki na mangihut, tongtong marolopolop, marlas ni roha hita tongtong mamuji dohot pasangaphon Tuhanta. Laos songon i ma nang di ari sadari on, mangido hami tu hamuna raja nami dohot inang na mora boru, tongtong ma boan hamu di bagasan tangiangmu, asa ari naung hubuhul hami on, ari na marparbue, ari pangalapan tua, ari pangalapan pasupasu sian Amanta Martua Debata, marhite tangiangmu di hami bona ni hasuhuton, di pomparan ni natuatua on, nang di hita saluhutna na masihaholongan. Laos di bagasan ombas on, laos denggan ma pabotohonon nami tu hamu raja nami. So tung adong hamu annon nanggo sada na mulak sian pogu ni alaman nami on, so jolo denggan hita marsipanganon. Asa rap marsipanganon ma hita annon marmual sitiotio hombar tu acara nangkin naung hujaha hami tepat annon jam 2. Songon i ma huhuasi na boi tarpasahat hami di bagasan ombas on, amang raja, inang na mora boru, molo hurang singkop, Tuhanta ma na pasingkophon. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat huhuasi nami di bagasan ombas on. Sahat ma hita na masihaholongan, leleng mangolu, gabe jala horas-horas. Horas ma di hita saluhutna, sidok boti ma sian hami bona ni hasuhuton. Inang soripada, patorangan nami ma, i ma parompu nami, i ma sian ompu nami, i ma Ompu Habinsaran, na ro tu Habinsaran on. Ia ompu nami, i ma na margoar Ompu Raja Habinsaran, na tu Parsuburan on, anakna tolu. Anak siangkangan, i ma Ompu ni Hombung. Anak si nomor dua, i ma Ompu ni Unggul. Anakna si nomor tolu, i ma na margoar Raja Marhohas. Ia na tu hami angka damang dohot dainang, amang raja, inang soripada, i ma Ompu ni Hombung. Anak ni Ompu ni Hombung tolu. Siangkangan ma i, i ma Raja Galumbang Bosar. Si nomor dua ma i, i ma Raja Partoban, on ma na tu Angkola. Si nomor tolu, i ma na so malo marhohas, on ma na tu Raniate. Ia na tu hami, amang raja, inang soripada, i ma anak siangkangan, i ma Raja Galumbang Bosar. Anak ni Raja Galumbang Bosar sada, i ma Ompu Parik Nabolon manang Mata Sopiak. Ia anak ni ompu nami on tolu. Anak siangkangan ma i, i ma Ompu Maronda, i ma haha nami na tu Bukit Nangge. Anakna si nomor dua, i ma Ompu Raja ni Aji, on ma na marhuta di Huta Gurgur. Anakna si nomor tolu, i ma Ompu Toga Pangaribuan, on ma na tu Bukit Nangge. Ia na tu hami, amang raja, inang soripada, i ma Ompu Raja ni Aji, i ma na marhuta na di Huta Gurgur. Anak ni ompu nami on tolu. Siangkangan ma i, i ma Patuhoda. Si nomor dua ma i, i ma Ompu Saruang manang Ompu Ramot, on ma na marhuta na di Dolok Sae Parsuburan. Si nomor tolu, i ma Ompu Galumbang Bosar, jala na marhuta ma on di Simanogot. Ia na tu hami, i ma Ompu Saruang manang Ompu Ramot. Anak ni Ompu Ramot tolu. Siangkangan ma i, i ma Ompu Juang. On ma na gumomparhon hahanami na marhuta na di Hutaraja. Si nomor dua, i ma Ompu Pardandan. Jala on ma na gumomparhon hami bona suhut on. Si nomor tolu, i ma Ompu Gomontang. Anak ni Ompu Pardandan dua. Siangkangan ma i, i ma Ompu Saruang. Jala on ma na gumomparhon bona ni hasuhuton. Si nomor dua, i ma Ompu Tandiang, jala on ma na gumomparhon hami Parlumban Pinasa. Jadi songon i ma tarombo na boi hupatorang hami sian ginjang sahat tu hami tu parserahan nami hahanami on. Jadi tingki on pe hupasahat ma tu hahaniba, asa hahaniba laho patojorhon i ma tarombo i ma na tu hamuna. Songon i ma. Hutarup hami ma tarombo na tu hami. Ia ompung nami, Ompu Saruang dua, na mangalap boru ni raja i, boru Nababan sian Pite Tano. Anakna tolu, i ma Raja Mirat siangkangan. On ma na gumomparhon hahadoli nami na di Janjit jala di Sondo saonari. Anakna si nomor dua, Ompu Raja Parlabit, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Conggi ni Huta. I ma na tu hami. Anakna si nomor tolu, i ma Ompu Raja Jamanggeleng. I ma anggi doli nami na di Sitarak jala di Sondo nasida saonari. Anak ni Ompu Raja Parlabit sada, andorang so hupatorang hami anak ni Raja Parlabit, amang raja inang soripada, parjolo ma jolo hupatorang hami boruna na dua. Ia boruna siangkangan, Olanan boru Pasaribu, na marhamurian tu Pardosi, i ma na gumomparhon boru nami Raja Manuntung. Boruna si nomor dua, Rumiris boru Pasaribu, na marhamurian tu Pardosi, i ma na gumomparhon boru nami Raja Pangarigo. Jala nunga gabe jala mangora. Saonari pe patorangonku ma anak ni Ompu Raja Parlabit, i ma sada, Ompu Saruang tolu manang Ompu Tobok, mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Jonggi ni Huta, boru Tambunan sian Lumban Balik. Anak ni Ompu Saruang tolu, tolu. Alai andorang so hupatorang hami sahat tusi amang, hupatorang hami ma jolo boru ni Ompu Saruang tolu. I ma boru siangkangan na margoar Bosana boru Pasaribu, mangalap, na marhamurian tu Pardosi, i ma na gumomparhon Ompu Madio. Nunga gabe jala mamora. Boruna si nomor dua, Hertina boru Pasaribu, na marhamulian tu Pardosi, i ma na gumomparhon pomparan ni Ompu Hole, na gabe jala mamora. Ia anak ni Ompu Saruang tolu nangkin, siangkangan Raja Gele, i ma na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Jonggi ni Huta. I ma na gumomparhon Ompu Lindung, nunga gabe jala mamora. Anakna si nomor dua, Raja Balentin, na mangalap boru ni raja i, i ma ompung i Nuria boru Pardosi sian Hutagorang, manang Ompu Nurhaida. I ma na tu hami. Anakna si nomor tolu, i ma Raja Ernis, na mangalap boru Tambunan sian Lumban Balik, boru Pane sian Lumban Ruhat, i ma na gumomparhon Ompu Elam, nunga gabe jala mamora. Ia anak ni Ompu Raja Balentin opat. Alai andorang so hupatorang hami amang, hupatorang hami ma jolo boruna lima, boru ni raja Ompu Saruang dua, Ompu Saruang tolu. Boruna si parjolo Sandena boru Pasaribu, na marhamulian tu marga Pardosi, i ma na gumomparhon Ompu Arifin, nunga gabe jala mamora on. Boruna si nomor dua, Elmina boru Pasaribu, dohot boru Pane na marhamulian tu marga Pardosi, i ma na gumomparhon Ompu Daret, nunga gabe jala mamora. Boruna si nomor tolu, Otanan boru Pasaribu, na marhamulian tu marga Pardosi, i ma na gumomparhon Ompu Diller, nunga gabe jala mamora. Boruna si nomor opat, Tiorina boru Pasaribu, na marhamulian tu Pardosi, i ma na gumomparhon borunami Ompu Tinorma, nunga gabe jala mamora. Boruna si nomor lima, Tina boru Pasaribu, na marhamulian tu marga Pardosi, on ma na gumomparhon Ompu Pantun, nunga gabe jala mamora. Jadi saonari amang patorangonnami ma, i ma anak ni Raja Palentin nangkin. Anakna siangkangan i ma Raja Lucius, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Toun Marisi, boru Hutapea sian Lumban Pinasa. I ma hasuhuton bolon saonari. Anakna si nomor dua, Bapatua Raja Jamintas, na tinggal di Aek Kanopan, na mangalap boru ni raja i, boru Sitompul sian Pahae, nunga gabe jala mamora. Anakna si nomor tolu, Raja Jarbang Pasaribu, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Banjar Holbung, i ma na gumomparhon ahu sandiri, nunga gabe jala mamora. Anakna si nomor opat, Raja Togu, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian sian Lumban Pinasa, i ma Ompu Jackson, nunga gabe jala mamora. Ia boru ni Ompu Raja Palentin nangkin sada, i ma Dortianna boru Pasaribu, na marhamulian tu Pardosi di Tebing, na tinggal di Tebing, na gumomparhon Ompu Johan, on pe amang raja inang soripada nunga gabe jala mamora. Songon i ma parombo na boi hujahahon hami tu hami. Tarompon ni natuatuanami na umpoporhon, i ma apala hanami bona ni hasuhuton di bagasan ombas on, i ma natuatuanami, i ma Guru Lucius Pasaribu, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Toun Marisi, dohot boru Hutapea sian Lumban Pinasa. Dibasabasahon Amanta Martua Debata do di natuatuanami on lima anak dohot tolu boru. Onom boru. Dohot onom boru. Rajanami, inang na mora boru. Ia anakna siangkangan, i ma Ronald Marison Pasaribu, na mangalap boru ni raja i, boru Lumban Raja sian Huta Lontung Muara. Abangnami on nga gabe jala mamora on. Anakna nomor dua, i ma Tarkin Pasaribu, manang Ompu Adina, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian Gonting on, i ma apala hasuhuton on amang raja dohot hamu inang na mora boru. Anakna si nomor tolu, i ma Rotulus Bernardo Pasaribu manang Ama Jamin, na mangalap boru ni raja i, boru Jawa dohot boru Galingging, nga gabe jala mamora on. Na paopathon, i ma abangnami Beltiam Nahinan, manang Ompu Nei, na mangalap boru ni raja i, boru Pardosi sian RT 4 manang sian Banjar Holbung. Na palimahon, nunga gabe jala mamora nangkin abangnami on. Na palimahon, i ma abangnami Marlin manang Ama Imel, na mangalap boru ni raja i, boru Sinabariba sian Lubuk Pakam, on pe nunga gabe on abangnami on. Boruna, boru ni natuatuanami on, boru siangkangan, i ma na margoar Loisa Nurhaida, na marhamulian tu marga Pardosi sian RT 3 Parsoburan. I ma na umpoporhon berenami si Collis dohot hahaanggina, on pe nunga gabe mamora on ibotonami on. Na paduahon, i ma si Riomes Timar Nurmaya, manang Naiboi, na marhamulian tu marga Sianipar, sian Pematang Siantar, on pe ibotonami on na gabe mamora on. Na patoluhon, i ma si Restarina manang Naisangkot, na marhamulian tu marga Pardosi, sian RT 4 Parsoburan, on pe ibotonami on na gabe dalan mamora on. Boruna na paopathon, i ma si Rosdiana boru Pasaribu, na marhamulian tu marga Sitanggang, nasida, Hutahaean, nasida tinggal di Jakarta. On pe ibotonami on nunga gabe jala mamora on. Na paduahon, i ma ibotonami Mariana, na marhamulian tu marga Sihombing Siborongborong. Amang raja, inang na mora boru, ia laenami on nunga jumolo dialap Tuhanta on, jala tangiangkon hamu ma sahat tu angka tingki na mangihut di ibeberenami, ala holan marbulung tu ginjang do on ibotonami on, asa tu angka tingki na mangihut dilehon Tuhanta ma nang angka ragam ni pasupasu las ni roha di saluhut nasa pangulmiton ni ngoluna. I ma tutu. Boruna na paonomhon, i ma Rimma Royani boru Pasaribu, na marhamulian tu marga Pardosi sian RT 4 Parsoburan. On pe ibotonami on gabe jala mamora do on. Tangiangkon hamu ma saluhutna, saluhut pomparan ni natuatuanami on, asa tu angka tingki na mangihut, tu gabena, tu morana, di sude angka pomparanna lumobi nang di angka pahompuna, dapot angka na niluluan, jumpang na jinalahan, pasupasuon ni Amanta na martua Debata tu angka tingki na mangihut on. Alani tibok ma dohononnami songon nidok ni natuatua, asa sitorop ma dangkana, sitorop ma nang rantingna, rugun dohot bulungna, ramos nang parbuena. Ia nunga torop anak ni hahana, torop ma anak ni anggina, mangihut ma nang dohot di boruna, songon i ma nang dohot di bere dohot di ibeberena. Songon i ma sahat ni partarompon na boi hupasahat hami, asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat pajotor hami tarombo ni hami angka na marhahamaranggi. Sahat ma hami bona ni hasuhuton nang hita saluhutna, leleng mangolu, gabe jala horas-horas, tongtong ma hita saluhutna diramoti Tuhan. Horas. Botima. Mauliate ma di Tuhanta nang di hita saluhutna. Sonari paboaonku ma jujur ngolu ni dainang on. Dainang on tubu tanggal 22 Maret 1955. Marhasohotan ma dainang on taon 1977 tu damang, tubu ni dainang on 10 halak. Anak onom, boru opat. Ia anak na siangkangan i ma au, Ama Adina manang Juliardi Pasaribu. Mangalap boru ni raja i, boru Hasibuan sian Pangunjungan. Dakdanak di jolonami tolu, sada ma i anak dua boru. Di bagasan parsikolaan dope. Amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna, asa gabe jolma na hasea jala na bisuk tu ginjang ni ari. Ia anak na si nomor dua i ma anggingku Ama Arsen manang Henro Pasaribu, mangalap boru ni raja i boru Gultom sian Jalan Baru. Dakdanak di jolo ni anggingkon dua anak. Dakdanak di jolo ni anggingkon metmet dope. Amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna i boru magodang on jala ganjang umur. Jala sai anggiat ma tutu manogihon ibotona anaknami na dua on. Ia anak na si nomor tolu i ma anggingku Leopantri Pasaribu, mangalap boru ni raja i boru Pardosi sian Jonggu ni Huta. Ia dakdanak di anggingkon ndang adong dope, asa boan hamu di tangiangmu. Amang raja inang soripada, asa dililiti uratna anggingkon, asa tumibu marbulung tu ginjang, marurat tu toru sibaen na jaga. Ia anakna si nomor opat i ma anggingku Ama Jonathan manang Lestari Pasaribu, mangalap boru ni raja i boru Situmorang sian Tanjung Bale. Dakdanak di jolo ni anggingkon tolu, dua ma anak dohot sada boru. Di bagasan parsikolaan dope on. Amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna i jolma na bisuk jala jolma na hasea on tu ginjang ni ari. Ia anakna si nomor lima i ma anggingku Ama David manang Trisno Pasaribu, na mangalap boru ni raja i boru Sibarani sian Bulu Duri. Dakdanak di jolo ni anggingkon dua, sada anak dohot sada boru. Di bagasan parsikolaan dope. Amang raja inang soripada, boan hamu di tangiangmuna asa anggiat jolma na bisuk jala na hasea di di ginjang ni ari. Ia anakna si nomor onom i ma anggingku Martua Pasaribu. Ia anggingkon ndang marhasohotan dope. Amang raja, inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna asa dapot sirongkap ni tondina. Boru na siangkangan i ma ibotongku na i Jial manang Dewi Pasaribu. Marhamulian ma on tu laenami marga Sitinjak. Tubu ni ibotonami on dua, sada anak dohot sada boru. Dakdanak di jolo ni ibotongkon metmet dope. Amang raja, inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna i boru magodang on jala siganjang umur berenami on. Boru si nomor dua i ma ibotongku Junita boru Pasaribu. Ia ibotongkon ndang marhamulian dope. Amang raja, inang soripada, boan hamu di tangiangmuna asa dapot sirongkap ni tondina. Boru si nomor tolu i ma ibotongku Mawar Pasaribu. Ia ibotongkon ndang marhamulian dope. Amang raja, inang soripada, boan hamu di tangiangmuna asa dapot sirongkap ni tondina. Boru si nomor opat i ma ibotongku Sri Andani Pasaribu. Ia ibotongkon ndang marhamulian dope. Amang raja, inang soripada, boan hamu di tangiangmu asa dapot sirongkap ni tondina. Pungu ma hami sude pomparan ni dainang on, na huhaholongi hami, anak onom, parumaen lima, boru opat, hela sada, pahompu sian anak 10, pahompu sian boru dua. Pungu ma sude pomparan ni dainang on 28 halak. Songon i ma jujur ni ngolu dainang on na boi hupatorang hami. Sitorop ma dangkana, torop dohot rantingna, rugut dohot bulungna, ramos dohot parbuena. Torop anak ni hahana, torop anak ni anggina, mangihut ma boru, bere dohot ibeberena. Emma tutu. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata, maninggalhon tua, maninggalhon sangap ma on di hamuna hulahulanami, tarlumobi di sude gomparanna. Asa horas ma hami marhulahula, horas ma hamu marboru. Di partuat ni inang baoa on, hami sian borumuna martangiang tu Amanta Martua Debata, anggiat inang baoa on dijangkon Amanta Debata di lambungna di hasonangan sisaleleng ni lelengna. Suang songon i ma, sai maninggalhon tua, maninggalhon sangap on di hamuna hulahulanami, tarlumobi ma nang di gomparanna. Emma tutu. Suang songon i nangkin di jujur ngolu ni inang baoa on, dipatorang hamuna, i ma tulang niba dohot nantulang na so dapotan urat na togu. Asi ma tutu roha ni Amanta Martua Debata, marhite ulaonta on tu ginjangan ni ari, marurat tu toru hamu sibaen na togu, marbulung tu ginjang sibaen na jagar. Nang di tulang niba dohot maen niba na so marhasohotan dope. Asi tutu roha ni Amanta Martua Debata. Jumpang hamu sirongkap ni tondimuna. Sian na dao, mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok. Suang songon i ma nang di ho tunggane. Hami pe marpangidoan tu Amanta Martua Debata. Anggiat tu ginjangan ni ari on dilehon di hamu hasehaton, ganjang ni umur, asa dapot di hamu songon nidok ni hata ni natuatua, dolok ni Purbatua ma sitatapan tu dolok ni Panamparan. Saut tu antong tunggane jolma na martua, jala sitorop gomparan. Ia nunga hupasahat hami tangiang tu Amanta Martua Debata, asa horas ma di hita na marhula boru sian tingki on sahat tu ginjangan ni ari. Emma tutu, raja ni boru. Jadi mauliate ma di hamuna. Di ari sadari on, di ari pangalapan pasupasu, i ma di ari na uli di bulan na tangkas on, di partuat ni mataniari di bagasan tingki on. Emma tutu. Gokhon do sipaimaon, joujou ma nang sialusan. Emma tutu. Di gokhon dohot joujoumuna, hamuna hahadoli nami, tangkas ma hami dison mangadopi di gokhon joujoumuna i. Alani do dibinta ni ulaonta di bagasan tingki on. Di naung sarimatua ma dainang on, i ma di ari naung salpu. Laos di partingkian on ma tutu digalang hamuna dainang on tu alaman na bidang, Paramiaman ni anak, parembasan ni boru. Ima tutu. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata di saluhutna gomparan ni dainang on. Tangkas songon na dipaihutihut hami di parjujur ngoluon ni dainang on. Nunga tung mansai godang sihalashonon, alai adong dope tutu na naeng ringkot sipangidoonta tu Amanta Martua Debata. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata mamasumasu ma Tuhan i di saluhutna pangidoanmuna i, pangidoanta i, di pargomparion ni dainang on. Dipasahat Tuhanta ma angka saluhutna pangidoanta i. Tangiang nami pe antong tu Amanta Martua Debata di angka na so marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, disahaphon ma i tu ginjangan ni ari di angka na so dapotan na uli dope. Nang di angka anggi nami dohot iboto nami dison, di angka na so dapotan rongkap dope. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata, dipatulus Tuhan ma sangkap ni nasida. Tuhan ma na mangalehon na dumenggan di tongatonga ni angka anggi nami na so marhasohotan dope di. Ima tutu. On ma tangiang nami tu Amanta Martua Debata. Laos dison ma di naung martampak hami nangkin sian punguan Si Raja Goar. Jadi hami pe rap dohot boru, bere dohot ibebere dison, na dohot do hami turut berdukacita. Lumobi ma saotik ate sidohonon nami di bapatua on, ala sarampak do hami manghobasi di tongatonga ni punguan i. Pos do roha nami marhite tangiang nami tu ganjangna umurmu bapatua. Molo pe tung songon on parsikap ni Tuhan i mangalap dainang on, mangalap inantu on sian tongatonga ni hita. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata tu ganjangna umurmu, tu toropna ma pomparanmu sian tingki on tu ginjangan ni ari, situmpahan ni Amanta Martua Debata. Ima tutu. Songon i ma di bapatua dison. Ala adong do anggaran manang sosialisasi na patuduhon sisada pangkilalaan, sisada partinaonan do hita marhite punguan i. On ma antong partingkian di hami na lehet on, molo pe otik so sadia, tangkas do i diboto bapatua. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua, asa sitiktik ma sihompa, hodongna i las ni ruma. Otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami di pangurupion nami na sisada pangkilalaan, sisada partinaonan hita, Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Songon i ma di hamuna haha doli nami na marhahamaranggi. Tampak do hubereng hami di hasadaon ni rohamuna dipatupahon parsarimatuaon ni dainang on. Dapot ma di hamu songon nidok ni natuatua, tangki ma jala walang, galinggang ma jala liri. Di hamuna angka na marhahamaranggi tu ginjangan ni ari, pos ma rohamuna, lehonon ni Tuhan do hadameon, lehonon ni Tuhan do sada ni roha di na mangula ulaonmuna sian tingki on sahat tu ginjangan ni ari. Ima tutu. Pos ma rohamuna, hamuna saluhutna keluarga, lumobi ma di inang na tapaduadu dison na jumolo dialap Tuhanta. Hami sian punguan mandokkon selamat jalan ma di ho inang. Maninggalhon sangap, maninggalhon tua ma ho di sude gomparanmon, di sude hita angka na marhahamaranggi. Alani do di hamuna suhut nami, ia tibuk panggabean, tibuk parhorasan naung hupasahat hami. Asa horas ma hamuna bona ni suhut nami, horas ma hami sian punguan Pasaribu Gorat, rap dohot haha doli nami Lubis Tajung dohot na asing dope dison. Horas ma hita saluhutna. Pasti na manjalo ma hupasahat hami songon anggaran na disepakati hami ate. Di hamuna parmusik nami, baen hamu ma lagu ni huria na hombar tusi. Jadi songon i ma sian dongan sabutamu. Tarlumobi ma di laenami Ompu Siadi na doli nang angka beberenami saluhutna. Di gokhon dohot di joujoumuna, i ma di na marsiala ma i, naung matua pe iboto niba Ompu Siadi na boru. Tangkas do nangkin hupaihut hami sian hata ni huhuasemu dohot riwayat hidup di partaromboan ni pargompararon ni ibotonami on. Anggiat ma antong tu ginjang ni ari on, di angka na so dapotan rongkap, tibu dipasahat Amanta Debata. I ma tutu, rajanami. Di angka na so tubuan anak dohot tubuan boru, ditongos Amanta Martua Debata ma antong di nasida, asa adong tu ginjang ni ari on sibaen angka silas ni roha. I ma tutu. Di hamu bona ni hasuhuton. Tangkas do nangkin hubege hami, i ma di partaromboanmuna sian ginjang sahat tu hamu angka na marhahamaranggi. Anggiat ma antong tu ginjang ni ari on dapot songon ni tutu i, dolok ni parhusip ma masitatapan tu dolok ni pomparan. Sahat ma antong hamu saluhutna sitorop jolma na martua jala sitorop. I ma tutu. Tung tibok pe hata na uli, hata na denggan hupasahat hami tu hamu bona ni hasuhuton, asa jumpang ma songon dunia tua-tua i, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean ni garas. Leleng ma hita mangolu jala tampak ma sahat tu na horas. I ma tutu. Horas ma hita saluhutna, tutu ma da. Sian bius ni gomparan ni ompunta Ompu Ledu. I ma tutu. I ma na tongtong na parsidohot hamu di adat ni gomparan ni ompunta Ompu Ledu. Jala tangkas do huparorot hamu na salelengna on di na adong angka ulaon di gomparan ni ompunta Ompu Ledu, torus do hamu parsidohot na pasahathon angka na hombar di angka i ma ulaon di gomparan ni ompunta. Marhite i ma haroronami di bagasan tingki on, marhite i ma andorang so hudok hami taringot hata na uli, hata na denggan, adong sidohononnami. Molo lae on kemungkinan besar ndang apala boi be aktif mandohoti ulaon di gomparan ni Ompu Ledu. Alana nunga terbatas. Na saleleng on na boi do marganti soring, masipaingotan dohot ibotongkon na salelengna on. Jadi alani do dison huondolhon hami. Laos kebetulan hamu sude angka ianakhonnami, borunami dison, godang na di bagasan pangarantoan. Tontu sahali molo adat na di luat on, tontu sahali na di huta on ma na mangihuthon. Jadi ala adong do gomparan ni ibotongkon na di huta on, termasuk ma Ama Juju. On ingkon paingotonnami do ho. Unang be haraphon bapamon, laengkon na laho mangulahon adat di parhutaonta, suang songon i nang adat di gomparan ni ompunta Ompu Ledu. Jadi pos do rohanami, alani holong na masihaholongan do hita, hita angka na marhulaboru, jala las do hamu di adopannami, hami angka hulahulamuna. I ma siingoton ma da. Jadi marhite i ma di bagasan tingki on, ro ma hami manggohi joujounami. Tangkas do nangkin hubege hami di ulaonmuna apala di tingki on. Naung digalang hamu, naung diantar hamu natuatuamuna on, ibotonami on, tu antaran na bidang, tu lubuan na godang. I ma tutu. Adat do manontuhon i. Adat do mandok i. Setiap angka natuatua naung atur maranak, atur marboru, marpompu sian anak, marpompu sian boru, ingkon baenon do adat na gok tusi. I ma naeng diulahon hamu, diingot hamu do poda ni angka ompunta sijolojolo tubu i. Alani do hami marpos ni roha tu Amanta Debata di hamuna saluhutna ianakkonnami. Anggiat ma antong ulaon na pinatupamuna on asi roha ni Debata, martanda songon adian, marsipatudu dohot dalan. Dalan ni hagabeon, dalan ni hamoraon, dalan ni hasangapon, sipasahaton Debata antong. Pos rohanami marhite tangiangnami, didok natuatua, binuat hau toras, dibaen ma i tutu sopo di balian. Asi roha ni Debata di ari sadari on, dos tahimuna saluhutna angka ianakkonnami, na pasangap natoras ma antong hamu. Pos rohanami, dapot hamu antong angka silas ni roha dohot angka parsaulian. Emma tutu. Marhite i ma di bagasan tingki on di dos ni tahimuna i, huida hami do i. Ndang adong hubereng hami hamu na marungutungut, mulai naung sahat hamu tu bagas ni hamuna, sahat di tingki on hubereng hami do, dos do tahimuna. Alani dohononnami do di dos ni tahimuna i, tampulak sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas jala gabe ma hamu na marhahamaranggi, tongtong hamu masipairingiringan. Emma tutu. Di sude angka na pingkiran ni rohamuna tangkas do hubereng hami nangkin. Adong dope tutu sian pomparan ni i ma ibotongkon na so mandapot urat na togu. Pos roha, tatangiangkon tu Debata tu angka ari siuloson on. Dipasupasu Tuhan antong. Martanda ma songon adian, marsipatudu songon dalan. Dalan ni hagabeon i antong di borunami dohot di helanami na so hasorangan ni anak dope tu ari siuloson on. Lumobi ma di angka berenami na so dapot dope sirongkap ni tondina. Hami martangiang tu Debata, anggiat ma antong ulaon on mangkirap ma on sian na dao manjou sian na jonok. Dipatongon Tuhanta ma antong sirongkap ni tondi na ra mangihut, na ra ihuthonta tu angka na denggan. Didok natuatua, nilugahon ma solu sian topitopi sahat ma tu tongatonga. Dolidoli do anak boru na so adong dope sirongkap ni tondi di bagasan tingki on, na so marhasohotan, ditongos Amanta Debata ma antong sirongkap ni tondi. Emma tutu. Marhite i ma di hamuna saluhutna, nunga dos tahimuna na mangulahon adat i di bagasan tingki on. Dapot ma di hamuna antong balga batu ni ruma, heneng batu ni sopo. Nunga gabe antong ibotongkon na sarimatua on, umgabean ma antong hamu pomparanna na umposo. Emma tutu. Di laengku dison, lae, dung marsahit ito on, tangkas do hubereng hami songon dia holso ni rohamu. Di na marsahit, tangkas do hubereng hami, dohot do hamu sampe marbulan-bulan i ma tu Jakarta, pairing-iring ibotongkon asa anggiat tumibu nian sehat on. Ndang sonang rohamuna dipalua hamu laho gomparanmuna i mangaradopi disan. Hubereng hami do holong ni rohamuna i tu ibotongkon. Alai songon i ma huroha ito, alai songon i ma huroha lae. Sangkap ni Debata, boha baenon, ndang na so diusahahon hamu, ndang na so diusahahon angka gomparanmon. Dilehon be do rohana, dos do tahi nasida laho paubathon ibotongkon. Alai boha baenon, hita martahi, Tuhanta do anggo manontuhon. Jadi nunga tung i pambahen ni Debata di tingki on, sonari tatangiangkon ma ibotonami on, asa anggiat diain Tuhanta on di lambung. Sonang ma rohanta paborhathon di bagasan tingki on. Tu laengku, ingkon jagaon ni lae do kesehatan. Toho do i, molo marsirak sian na nihaholongan, tunduk do roha, jala bobonosan roha. Tarsongon dia do nai pardalanan ni ngolungku muse. Adong do i, sai adong do i, pasti do i. Alai di bagasan ni ndang paporsantonon ni Debata sada boban tu hita jolma anggo so tulangta do mamboan. Jadi pos do rohangku di laengku, tegar laengku, jala tongtong ma tiur roha ni laengku. Alana rap dope roha ni pinomparmu laho mangajarajari, manuturnuturi sude angka pomparanmu. Jadi marhite i ma di laengku dison, dilehon Tuhan ma ganjang ni umur, hahipason tu angka ari sibuloson on, antong dao angka parsahiton. Dapot di laengku antong dapotan ni Ajibata denggan ni atik ni jarijari. Manumpak ma Amanta Debata di laengku antong, didongani, diajari, dipargogoi ma antong ho siganup ari. Emma tutu. Asa dapot muse di laengku tu ginjang ni ari on, dolok ni Purbatua, tung tangkas ma sitatapan tu dolok ni pomparan. Marhite angka pomparanmi antong, dapot ma di hamuna sitorop pomparan, sahat ma hamu antong na martua jala sitorop pomparan. Jadi songon i pe timbok hata sian hami, i ma pomparan ni ompu i, dos Paledung, asi roha ni Debata, disahaphon Debata ma antong i. Tingko inna ginggir bulung i uli rata di tamiang nami, asi roha ni Debata, sai pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Emma tutu. Horas ma hamu ianakhon nami na hugabei hami. Horas ma hami dongan sasiulaonmuna dohot boru dongan sasiulaon Pasaribu Goran dohot Raja Siagian. Horas ma hita saluhutna, boti ma da. Emma tutu.